Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Sadece görüntüsüyle değil, lezzetiyle de diğer traliçelere fark atacak çok harika bir tarifle geldim. Öncelikle biraz ipucu vereceğim. Traliçeyi biraz hafifleteceğiz, lezzetlendireceğiz. Pandispanyasını yapmakla başlayalım. 4 tane büyük boy yumurta kullanıyorum. Büyük boy diye belirtiyorum çünkü içine koyduğunuz şeker, un mutlaka etkileyecektir. Large boy yumurtalardan kullandım. Eğer small boy kullanacaksanız 5 tane kullanın. İçine koyduğum şekeri azaltarak başlıyorum. 1 su bardağı yerine 1 çay bardağı şekerle birlikte köpük köpük olana kadar mikser yardımıyla çırpıyorum. Bu sayede yumurta kokusundan da kurtulacaksınız. Çok iyi çırpın. Daha sonra içine un, vanilin ve kabartma tozunu eleyerek ilave ettikten sonra 1 çay bardağı kadar içine badem unu ekliyorum. Un yerine badem unu hem lezzetini arttırırken kalorisini de düşürecek. Şöyle ki badem unu yerine isterseniz fındığı da böyle rondodan incecik çekerek fındık unu da ekleyebilirsiniz. Badem ununu pasta malzemesi satan yerlerde ya da büyük marketlerde bulabilirsiniz. Şimdi şöyle köpüğünü hiç söndürmeden, mikseri çalıştırmadan yavaş yavaş karıştırıyorum. Ve mikseri içinden çıkartıp spatula ile kenarlarından ortasına doğru katlayarak bütün hamurun karışmasını ve o pütürlerin gitmesini sağlıyorum. En büyük boy dikdörtgen borcamın altını yağlayacağım. Karışımımı dökeceğim. 175 derecede önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda pişireceğim. Yaklaşık 30-35 dakika kadar bir sürede pişti benim kekim. Mutlaka bir kürdan testi yaparak kontrol edin. Eğer yumurtasını bu şekilde çok güzel köpürttüyseniz siz de benim gibi sünger gibi bir pasta keki elde edeceksiniz. Hemen geliyorum şerbete. 3 su bardağı kadar sıcak sütümün içine 1 çay bardağı kadar şeker ilave ettim. Yine şekerini azalttım burada da. Üzerine hazırlayacağımız karamel zaten bunun şeker ihtiyacını götürüyor. O yüzden koskoca bir borcama sadece 2 çay bardağı şeker kekiyle şurubuna yetti. Ve şimdi içine bir paket kadar küçük paketlerden kremasını ilave ettim. Karıştırdım. Kekim soğuk, şerbetim de soğuk olacak. O yüzden bir tarafta hazırladım, şerbeti soğuttum. Diğer tarafta da kekimi fırından çıkarttım. Onu da tamamen soğuttuktan sonra üzerine dökeceğim. Bu arada ben de karamelini yapmaya geçebilirim. Karamelinden çok fazla çalamıyorum çünkü karamelin şekeri aslında üzerine koyduğumuz karamel miktarını belirliyor. O yüzden sadece bir parmak eksilttim şekerinden. Tavaya alıyorum. Orta hararetteki ateşte içine hiç kaşık sokmadan şekerin erimesini sağlıyorum. Baktım şekerin çoğu eridikten sonra bir tahta kaşık yardımıyla başlıyorum karıştırmaya. Bu esnada gözünüzü şekerden ayırmayın. Başka bir şeyle ilgilenmeyin. Çünkü anında rengi döner. İstediğiniz o tatlı karamel rengine geldikten sonra içine bir paket kadar krema ilave ediyorum. Normalde ben buna bir yemek kaşığı şöyle koca bir yemek kaşığı tereyağı eklerdim. Daha sonra krema eklerdim. Bu sayede de çok daha kolay çözülür. İlk önce yağ gördüğü için biraz daha zor çözülüyor. Şimdi bu zor çözülmesi şekerin kremanın içindeki zor çözülmesi size neye mal olacak hemen göstereceğim. Kekim tamamen soğudu. Süt şerbetim de soğuk. İkisi de soğuk bir şekilde birbiriyle buluşturuyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir kürdan yardımıyla bile delmeme gerek kalmadan bütün sütü döktüğüm gibi üzerine çekiyor. Bu da kekin aslında ne kadar güzel bir kıvamının olduğunun görüntüsü. Gelelim karamele. O şekeri uzun süre içinde eritmeye uğraştığım için ve geniş bir tava kullandığım için karamelim soğudukça gördüğünüz gibi kıvamı koyulaştı. Şimdi ne yapacağız? Ben bunu bilerek bir kere daha yapmadım. Şu kıvamı size göstermek istedim çünkü yorumlarda çok fazla görüyorum. Karamelim işte sürülecek kıvamı geçti, taş gibi oldu diyenler var. Taş gibiden maksat herhalde budur zannımca. Şimdi bunu bir kaba aldım. İçine bir kaşık süt ilave ettim. Bir de üzerine süreceğimiz o krem şanti var mı? Var ya, ondan da bir kaşık içine ilave ettim. Mikserin karıştırıcı ucuyla bir karıştırdım. Kıvamını açtım. Hepsi bu kadar. Yani mutfakta çareler tükenmez. Sizin bunu eğer krem şanti kullanmak istemiyorsanız mesela sadece sütle de kıvamını açabilirsiniz. Sütü karıştırırsınız içine hızlı hızlı. Kıvamını açabilirsiniz.
Şöyle göstereceğim size. Muazzam bir rengi oldu. Tam da istediğim gibi, istediğim akışkanlıktaki bir de kıvamı oldu. Gelelim en sevdiğimiz bölüme. Süsleyeceğiz. Şimdi üzerine bir poşetten çırpılmış krem şantim var. Krem şanti yemeyenler, sevmeyenler direkt olarak sadece karamel sosla servis edebilirler. Ama çok güzel lezzet veriyor bence. Hatta ben de krem şanti sevmem ama bu tatlı da seviyorum. Ya da bir poşet, yani bir paketten çırpılmış krema da üzerine ilave edebilirsiniz. Bence daha ağır olur lezzeti, ama bunu sevenler de var tabii. Krem şanti yemeyenlere alternatif. Daha sonra üzerine karamel sosu gezdirdim. İkisi birbirine karıştırmasın diye dikkatli yaydırdım. Şimdi gelelim üzerine süslemeye. Şimdi normal traliçedeki gibi uzun uzun çubuklar çizmeyeceğim. Ben halka halka çizeceğim. İşte kürdanla bir içe bir dışa böyle çizgiler atacağım. Şekil şekil şekiller yapacağım. Siz de istediğiniz gibi süsleyin. Kafanıza göre süsleyin. İlla o çizgilerde takılı kalmayın. Bakın bu da çok güzel olacak. Instagram'a koydum onu hikayelere yaparken. Herkes bunu halı zannetmiş. Tuğba Hanım hayırdır halı mı tanıtıyorsunuz diye. Bu arada Instagram'dan beni hala takip almadıysanız takip almayı ihmal etmeyin. Orada da bütün videolarımı kısa kısa hem koyuyorum 1 dakikalık, hem de malzeme listelerini ekliyorum. İsterseniz oradan böyle ekran görüntüleri alıp tarif defteri bile oluşturabilirsiniz. Instagram'dan beni takip etmek için açıklamalar kısmına bütün sosyal medya hesaplarımın linkini ekliyorum. Onlara tıklayarak direkt olarak hesabıma gidebilirsiniz. Krem şantiyle süsledik, püsledik. Çok da güzel oldu. Şimdi şöyle bir servis zamanı. Keseceğim, servis yapacağım. İçinin dokusunu göstereceğim. Şerbeti o kadar tam oldu ki, yani dibine çok fazla süt birikmedi ki ben o görüntüyü sevmiyorum. Ve böyle hafif böyle çatalda da ıslak ıslak kaldı. Tam kıvamında şerbeti, keki ve üzerindeki kremasıyla, karameliyle hem hafif hem de çok lezzetli bir traliçe hazırladım bugün sizler için. İçindeki badem ununun verdiği lezzeti anlatamam. Varsa mutlaka badem unu, yoksa da fındık unu kullanabilirsiniz. O da yoksa onun yerine de yine un miktarını da açıklamalar kısmında malzemeler listesine yazacağım. Yani badem unu ve fındık unu kullanmak istemezseniz sadece unla da yapabilirsiniz. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.